räägin vene keelt, eesti keelt ja inglise keelt. Siis need on nagu mu kõik kolm emakeelt. Emakeel, kõige esimene emakeel, ütleme nii, on vene keel, käisin vene koolis ja eesti keel õppisin ise ära. Et kuna ma nii hästi juba valdasin seda ja rääkisin vabalt, et siis mul olid juba sõbrad ja tuttavad ja niimoodi siis sai palju lihtsamalt nii-öelda sellise alaga Eestis tegeleda. Ma arvan, et ma ei oleks võib-olla nii palju saavutanud, kui ma räägiks ainult vene keelt ja et vahest tulevad siin inimesed välismaalt, kes tulevad õppima siin. Et tulevad siia ja nad ei saa mitte midagi aru eesti ega vene keelest, siis on hea, kui saab neile seletada liigutusi ja üldse kogu meie stuudiotööd siis inglise keeles, nii et kõik keeled on mulle väga abiks. Ära õppida prantsuse keelt, hispaani keelt ja itaali keelt. Kuna ma igapäevaselt kasutan kolm keelt ja mõnikord on nii, et tuleb kõne, ma pean inglise keeles rääkima. Samal ajal mul on treen, mida ma pean eesti keeles läbi viima ja siis keegi tuleb veel, küsib midagi vene keeles, mingi võõras tänavalt. Siis tekib küll vahes selline tunne, et ma ei oska mitte ühtegi keelt rääkida või siis näiteks eesti keeles ma mõtlen ise vahest sellised sõnu välja, mida ei ole olemas, aga arvan, et see võiks olla. Et see pakub mu õpilastele nalja ja minule endale ka, et mõtleme seda asja huumorit.